Molweni bahlobo bam, namhlanje ndenza i-control test as usual, question 3. Siyambona question 3 mos, ndimoshe nommosha la. I hope uzobonakala ne. Andizume, ndizuma. Ndibhekelisa ukuthi ndizume. But yeah, ndizayichaza, ndizayicokola mna siyenzayo. Yebo? Okay. Asiye, ndifuna short video le. Eyokuqala ithi f at x is equal to a to the power x passing through a line 1:3. Question yokuqala ithi determine the value of a. So sinala equation kuthiwa masifumane i-value of a lena. Sixele iline epassa through yona ngu-1 a. So ilula le nto substitute u-3 because yaba ngu-y lo. So sisubstitute u-3 endaweni ka-y. Endaweni ka-x sisubstitute u-1 because siyayazi uba le nto u-x lo u-y wethu lo. Yayibona? So siphume na a ongubani ongu-3 because any number with the power 1 is equal to 1. Kuthiwa ngokupha determine inverse ka-f at x. Siyamazi ngo-f at x is equal to 3 to the power x, and it because a sesimfumene lo simcalculateile. So xa usenza inverse yento le nto ibingule nto ibingu-x iba ngubani iba ngu-y. Thathe u-y umsendaweni ka-x, u-x umsisa ngo-1. But ke ngale question ithi masiyenze le nto in form of u-y. Siyambona? In form of u-y ne. So masiye ke ngoku siyenzile leyo nansi. So siyasubstitute u-x uzoba lapha, u-y abe lapha kule ndawo kwa-x. Siyayibona? Then ke ngoku sithule laa nto ngo-log. Yabona? Ne? Then ke ngoku divide yabona. Then isihuqe ngosiphume ne-final ntontoni yethu ekungulog. Yabona? Inverse yethu le ihleli kanje u-2 marks, that's why ilula kanje ne. Siyabonana musi, ilahlile le way, ilahlile la way. So into ebalulekileyo i-basic information qha yale nto iyo zandiyenze kwiividiyo zam ke le, kodwa ezinye i-section ndandizenzele kwiividiyo zam. If wawuzimamela iividiyo zam obviously buza yi-ASA LPEP. So kuthiwa apha ngoku sketch, kuthiwa masizizobe ezaa nto kuthiwa sketch ile nto inverse ne-function yayo. Masiyeke. Sinabani? Sino-f at x is equal to 3x. Andithi siphinde sibe no f at is equal to log 3x. Andithi masisketshe ezaa nto. If singafaka ule nto u-0 endaweni ka-x, u-y wethu angaphuma engu-1. So I want to show you loo nto ndiyithethayo. U-f at x at 0 could be equal to 1. Loo nto yintoni? I-intercept yethu. Masithi ilapho loo intercept yethu 1. So sesinayo ke enye ipoint yesibini esixelelayo uba u-x wethu ngu-1, u-y wethu ngu-3. So laa point u-1 is to 3. Ifana binje yokuqala u-f at x. Kulula umzoba kanje. Then ngoba besitshile xa usenza inverse le nto ingu-x iba uyazitshintsha nje, enye ibe ngu-y enye ibe ngu-x. Umzekelo apha kwi-intercept yethu u-y wethu ngule nto 1, u-x wethu ngu-0. So ngoku izawutshintsha ngoku u-y wethu ngu-1, ngoku x wethu izawuba ngubani?
izoba ngu-1 then u-y wethu abe ngu-0. Sitshintshe ngokuba besithe phaa u-x wethu ngu-1 sathi y wethu ngu-3, ngoku izoba ngubani? Izoba ngu-3 x wethu then ibe ngu-1 kule nto y. So sibe nabani? Sibe no-3 is to 1. Yazibona zi-inverse zethu kweziya. Ufumane u-4 marks wakho theni olahlileyo. Yabo uthetha ngotshintsha nje, swipe. Okay, bona masigqithe ke ibilahlile i-question yam. Sinikwe ezi grafu zethu f at x, sanikwa u-g at x ose-straight line, sanikwa lena nanoma yi-parabola noma yi-hyperbola na ejonge phezulu, sanikwa i-intercept zethu ezingu-a no-b, sanikwa i-equation zethu ndizibhale phantsi. I'm sure zibonakali because ndiyimoshile le way. I-equation zethu eyokuqala le ngu-f at x, u-f at x wethu is equal to 3x squared, then ule nto u-g at x wethu is equal to 2x plus 1. Then i-question yethu ithini yopha ezantsi? Ithi determine i-coordinates zikabani? Coordinates zika-a no-b. U-a no-b wethu zintoni? Zii-intercepts, siyababona nangu-a nangu-b zii-intercepts. So xa iigrafu zi-interceptor siyayazi uba ezo nto zisolva ntoni? Ezo equations zisolva simultaneous ngu-f at x wethu ngu-g at x wethu ke ziyathini? Ziyalingana apho khona i-intercept. So that's why soba no 3x squared is equal to 2x plus 1. Then siwezenye ize kwenye icala sibe no 3x squared minus 2x minus 1 is equal to 0. Then sibe ne-coordinates zethu eziba ngu-3x plus 1 3 ibe ngu-x minus 1. Xa i-times izawukhupha le equation then sibe no-x wethu is equal to -1/3, sibe no-x wethu is equal to 1. Yabona sibe sizifumene ii-coordinates zethu zika-i-x values zethu. Then ke ngoku singasubstituta kwenye i-equation yethu, sisubstitute kule ngo-equal to lo engo-minus ne, sisubstitute kule. Uba sisubstitute 1/3 apha singafumana -1/3 plus 1, singafumana apha 1/3, then ibe ngubani? Ibe ngu-1/3 is to 1/3. Yayibona? Sisubstitute u-1 apha kungaphuma bani? U-3 because 2 times 1 plus 1 ngu-3. So 2 times 1 plus 1 ngu-3. Yayibona? Then sibe nabani? Sibe no-1 is to 3. So ngu-a lona ngu-b lona. Yayibona? Sizifumene ii-coordinates zethu. Osolva simultaneous ezanto sitsho sifumane bani? U-3 marks ezifanele uba lula. Kuthiwa ngoku ethi question yethu answer ithi for which values of x is f at x less than g at x, kuphi apho khona u-f at x less than u-g at x. Then singajonga apho ngu-f at x lona u-g at x kuluphi khona apha u-f at x lona angaphantsi ko-g f x, kusuka ku-a uya ku-b ungaphantsi u-f at x u-g at x. Siyayazi i-x value apho ngubani? 1, u-1/3 is to 1. So ke ngoku ilula le question, singathi qha -1/3 less or equal to 1. So between phaya kulapho khona u-f at x wethu less than u-g at x. Siyayibona nathi loo nto u-g at x ukhwezapho, so apho khona mncinci, zonke enye iindawo zingentla kunabani, zingaphezulu, zi-greater than ubani? U-g at x. Yayibona?
Okay, ithi ke ngoku le nto ngoku write down the domain of ile nto masithi intoni i-inverse ka-f at x. Nantsi ke f at x, inverse yakhe kuthiwa masibhale idomain apho khona uzawuhamba khona. Izawukwenza kanje ke ntana ile nto, bungathatha ezi value uziswipe ungafumana sebizawuhamba kanje. So ke ngoku singafumaniseka uba idomain yethu ilula kanjalo ngoku icacile uba funeka u-x wethu abe greater than 0, ayigqithi ngapho. So izawuthi ke ngoku 0, nantsi idomain yethu because ithi le nto. So akho nani u-x uzawuba negative, so zonke into zawuba kweli cala because nantsi inverse yethu. So u-x is greater or equal to 0. Nantsi ya, siyayibona, x is greater or equal to 0. Asigqithe siye kule, it restricts the domain of at x so that the inverse is function. Restrict the domain of at x so that the inverse is function. So usenothi phaya f at x okanye ukuthi ithetha into enye loo nto, yabo, restricta nje idomain so that inverse be function. So nantsi igqityiwe, yabo, ibilula le way. Ufumane ubani 16 marks wakho lula. Une-question buza, if ufuna uncoma kwi-comment section below. If you want exercises as great chapter, ulearn utsho comment section. And again, follow my page, my made it grade 12 2017. Ilahlile we bafethu masiphushe, yabona, sibenzisa law of average. I will make you a video with law of average. Can you mean God? Bye bye, have a great time.